Enkora egi neija kurabira omu za debates ninga shi okuhayahayana kurabira omu miramwa ninga shi topics eziraatooranwe. House as a law-making body will punish girls found with teenage pregnancy. But on my side, I say yes. So okutekaho ezi mpaka twayenda ngu tu creatinge awareness, tu sensitizinge the community tubagambire obubi oburi mu omu child marriages ninga shi okushwerwa abaana bakyari bato hamwe n'okutwara enda bakyari bato. Ninyehurira gye munonga ahakuba abaana bangye timbahaire points, they found points themselves. So mpuriire nshemereirwe munonga ahabw'okugira ngu nabo they can even find the points themselves. Aha kutongozaho ehururu egi, Rev. Daniel Byamukama orikwebembera eby'engiri omu bureeberezi bwa Kigezi nanda eminyeeto okurekyera aho okwejumbira omu bikorwa by'omubonano ekirikubaasa kuta amagara gaabo omu kabi. The Bible says in Proverbs chapter 8 verse 13 that to fear God is to hate evil. But on my opinion, I think the writer was wrong because of the following reasons. But let me first explain the keywords in the topic. In the motion. Marriage. Marriage means the legal union of a man and a woman as a husband and a wife. Ebikorwa by'obushambani nibyeyongyera omuri Rukiga kurugiirira ahari Pamela Mbabazi orikwebembera ekitongore ky'abaana hamwe n'amaka omuri Rukiga disiturikiti. A big problem comes from parenting challenges. If we don't train our children when they are young, if we don't become role models to these children, at another stage, it is very difficult to come up at another stage and you say you will train the child. Omu bwire bwa Covid-19, abaana barikurenga 5,000 bakatwara enda z'endaaro omu kyanga kya Kigezi kandi eki kikareetwaho obushambani omu baana abatakakuzirwe. Gashakwa Job Namanya Apuli omuri Rukiga.